Gadewch chi weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron. I ni yn cyflwyno'n hamser i ti. Helpa ni, nertha ni, arweinia ni yn ein haddoliad. I ni'n cyffesu'n gwendid a'n tuedd i grwydro mor aml ac yn galw arna ti ddod lawr ein plith. Tywallt y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch chi ddechrau'n hoedfa drwy ganu'r emyn rhif 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na'r ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig eog ddyn. Emyn rhif 92 gen i sefyll uwch ani. Croeso i'n Cynhadledd Haf. Rhaid atgoffa chi fod achosion Covid ar y cynnydd, felly mae angen i ni fod mor ofalus a phosib. Fel y gwelwch chi, mae yna stondinau lawr ar bob ochr i mi fan hyn. Croeso chi fynd ac edrych ar wahanol bethau, ond mae yna wahanol recordiadau o'r gynadleddoedd sydd wedi bod yn Saesneg ac yn y Gymraeg, a mae'r rhain am ddim, felly mae croeso i chi fynd ar rhain os ymynwch chi. I ni'n ddiolchgar iawn i Mr Geraint Jones am ddod i bregethu ni ac yn gweddio bydd na fendydd ar pregethiad y gair. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na yn y neuadd drws nesaf, ac yna am hanner awr 7 fe fydd na oedfa Saesneg arall ac fe fydd y parchedig Timothy Nelson yn pregethu. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gadewch i ni ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 330, Dew tyrd a saint o dan y ne o eithar dwyrain bell i'r de. 3-3 gen ni aros ar ein heistedd i ganu.
Mae'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Eseia, pennod 53. Eseia, pennod 53. Pwy a gredodd un hymadrodd ac I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd. Canis I fe a dif o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn o dir sych, nid oes na ffryd na thegwch iddo, pan edrychom arno ni bydd pryd fel y dymunem Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho, dirmygedig oedd ac ni wnaethom gyfrif ohono. Diau fe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifasom wedi ei feiddi, ei daro gan ddiw a'i gystuddio, ond fe a archollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun, a'r arglwydd a roddus arno ein hanwiredd ni gyd. Fe o'r thrymwyd, ac fe gystuddiwyd, ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinid efo'r lladdfa, ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntai ei enau. O garchar ac o farn y cymerwyd a phwy a dreitha ei oesef, canis fe a dorwyd o dir yr rhai byw, rhoddwyd pla arno am ganwedd fy mhobl. Ac fe a wnaeth ei fedd gyda'r rhai anwyr, a chyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth, am naw wnaethau gam, ac nad oedd twyll yn ei enau. Eithir yr arglwydd a fynnau ei ddryllio fe a'i clwyfodd, pan osodo fe ei enaid yn aber dros bechod, fe a wel ei had, fe a estyn ei ddyddiau, ac wyllus yr arglwydd a lwydda yn ei law O lafur ei enaid y gwel ac y diwellir, fy ngwas cyfiawn a gyfiawnha lawer drwy wybodaeth, cynnes fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Am hynny yr hanaf iddo ran gyda'r llawer, ac fe a ranna'r ysbail gyda'r cedyn, am iddo dywallt ei enaid I farwolaeth, ac fe a gyfrifwyd gyda'r troseddwyr, ac fe a ddig bechodau llaweroedd, ac a eiriolodd dros y troseddwyr. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, ac yn diolch I ti o Dduw ein bod yn gallu dod oherwydd yr hyn rwy ti wedi ei wneud I ni cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, I ti drefnu ffordd I bechaduriaid fel ni, cael ffordd iachawdwriaeth, cael ffordd I gwrdda'n Duw ni, I cael mynediad at yr gorsedd, yr orsedd honno sydd yn orsedd o ras o Dduw. I ni yn rhyfeddu at hyn bod rhai fel ni, rhai sydd wedi crwydro, rhai sydd wedi methu cymaint, rhai sydd wedi codi dyrnau I fyny at ein Duw ni, rhai sydd wedi bod yn llawn difaterwch. Ac eto Dduw trwy dy ras di, trwy dy ras sydd yn anorchfygol I ti agor llygaid ein heneidiau, I beri I ni weld ein cyflwr, I weld ein pechod, ond hefyd I weld mawredd yr arglwydd Iesu Grist, I weld yr hyn a ddarparwyd ar ein cyfer ni, I ti agor ffordd i'r nefoedd, bod na lwybr wedi ei drefnu, wedi ei ddarparu ar ein cyfer ni, llwybr sydd yn arwain at y groes. Ac felly o Dduw I ni yn diolch ein bod ni trwy ras wedi rhodio'r llwybr honno, ac ein bod wedi profi o'th ras, o'th faddeiant o'r golchiad sydd yn y gwaed, sydd yn llifo o'r groes. I ni yn diolch I ti am faddeiant pechodau, am yr holl fendithion sydd yng Nghrist Iesu. Ac o Dduw felly I ni yn galw yna ti, I ddod lawr i'n plith, I ti ddod ac edrych arnom ni fel dy blant, ac yn blant sydd yn aml yn dadl di lawr ac yn crwydro mor gyson, ond eto yn blant I ti, ac felly o Dduw yn gweddio byddi di yn gweld yn iawn, I ddod i'n plith ni yma, I ni yn gofyn I ti fendithio pregethiad y gair, ac I fendithio'n gwlad oherwydd hynny. Bod yna lefydd dal I fod yn ein gwlad, lle mae'r efengil yn cael ei phregethu, mae ychydig a pryn yw'r mannau hynny, ac mae gwan a bach yw ein niferoedd erbyn hyn. I ni dal yn credu dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ac yr wyt ti yn abal I wneud yr hyn sydd yn amhosibl I ni. I ni yn ei chael yn anodd I ddychmygu dyddiau lle bydd pobl unwaith eto
yn dy geisio di ac yn dy foliannu di. Maddau ni am ein diffyg dychymig ni, ein diffyg ffydd ni, ein diffyg ni yn amau o Dduw fod hyn yn bosib. I ni yn gwybod ei fod yn bosib yr wyt ti wedi wneud yn y gorffennol, ac felly ni yn galw arna ti i weithio yn rymus unwaith eto. I ti ddod ac i dderbyn yr holl fawl a'r clod. I ti i ddwy'n pobl ata ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Te'r gweithio yn ein plith yn ystod yr oedfa hon, i ni'n gweddio y bydd na ffrwyth i'r llafur, ac y byddi ti'n bendithio dy was, yn eneinio dy was wrth iddo gyhoeddi fforddi a chawdwriaeth, ac y byddwn ni yn cael gweld bod yna rai wedi dod o dywyllwch i oleuni. Felly o Dduw, te'r di'n plith, diogelan hamser cadw ar un drwg i ffwrdd, bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant, Cynhadledd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni nawr ganu emyn rhif 374, 374 o enw ardderchocaf yw enw marwol glwy, caniadau a'r changylion fydd y fath enw mwy. 374 gen i sefyll i'w chanu. Gaid y lle cyntaf ddiolch o galon am y cyfle unwaith yn rhagor i ddod yma i Gapel y Rhath a chael dŵad yn enw yr Arglwydd Iesu Grist i gyflwyno i chi genadwri Duw a chenadwri neb ond Duw. Diolch felly am eich presenoldeb heno a gobeithio y bydd ar ddiliad y nef ar y gwrando a'r derbyn o'r gair boed i'r ysbryd glân ac o'r calonau unwaith yn rhagor yng Nghymru. Rwan mae'r testun i'w gael yn y llythyr cyntaf at y Corinthiaid
ar benod gyntaf ac adnodau 23 a 24. Eithir, na ni ydym yn pregethu Crist wedi I groeshoelio, i'r Iddewon yn Thramgwydd a Groegwyr yn Ffolineb, ond iddynt hwy yr rhai a alwyd, Iddewon a Groegwyr yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. A dyma I chi ddwy adnod yna, ryfeddol dros ben, sy'n taro craidd a chynnwys ac yn wir hanfod ac ystyr efengil Iesu Grist. Mae'r Testament Newydd yn wir yr holl Feibl yn llawn gosodiadau o'r fath, sy'n honni efo ryw deurineb mawr a phendantrwydd mawr. Mae marwolaeth Iesu Grist, Iesu Grist a groes Calfaria, ynghyd wrth gwrs a'i atgyfodiad corfforol, llythrenol o'r bedd ar fore'r trydydd dydd, ydy holl sail, holl sail ac unig sail y ffydd a'r efengil Gristionogol. Rwan mae'r pwyslais hwn yn un, nad oes modd yn y byd I ni i'w osgoi, I Thramgwydd a'i Ffolineb honedig. Ac yn y benod yma'n unig ynddo, mae Paul yn dweud geiriau cyffelyd. Cymerwch yr adnod yna canys yr ymadrodd am y groes, medda fo. I'r rhai colledig yn fydrwydd yw, eithir I ni yr rhai cadwedig nerth Duw ydyw. A thrachefn yn y benod nesaf, yr ail benod, a'r ail adnod, y geiriau mawr yma ynddo, canys, medda fo. Ni fernais I mi wybod dim yn eich plith, dim o gwbl, ond Iesu Grist a hwnnw wedi I groeshoelio. A dyna chi wedi pendantrwydd ynddo, cwbl ddigyfaddawd. Ac mae'n adnod gyffelyd, o un arall I chi yn Galatiaid, y drydydd benod, adnod 13, Crist a'n llwyr brynodd oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneithir yn felltith trosom. Hynny ydy, Crist yn marw trosom ni yn ein lle ni ar y groes. O rwan fe grynhwyd y cyfan yndo, o mor rhyfeddol yn wir, dros 600 cyn y digwyddiadau yma da ni'n sôn amdanyn nhw, gan y proffwyd Eseia, ac fe glwsoch ddarllen y geiriau, gyna fach yndo. Fe a archollwyd am ein camweddau ni, fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni, oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. Ar esboniad, mewn byr eiriau, wel dyma fo. Ar arglwydd, sef Duw y Tad yn yr achos yma, a roddes arno sef y gwas dioddefus, yr arglwydd Iesu Grist, a roddes arno ein hanwiredd ni I gyd. Mae'r peth mor blaen yn dydi. Hynny ydy, pawb a gredant yn y gwaredwr rhyfeddol hwn. Dyna pwyd ni, nid pawb, ond pawb sy'n credu yn Iesu Grist ac yn pwyso arno. Ac hynny dos dadwydwch yw sôn rhyfeddol a ddiwadd yn does drwy'r holl Feibl am bethau fel a berthau, a thywall gwaed, a thalu iawn, a chosb am bechod, pethau fel hyn, a wyddwch chi, mae'r cyfan yn harwain ni, yn y diwedd, trwy'r ddau testament, trwy'r holl Feibl cyfan, I un man neilltuol ac arbennig iawn, sef at yr un dihalog hwnnw, a groeshoeliwyd ar fryn Calfaria, un aberth mawr gwirfoddol, a ddoddodd ddwyfol lyd. Un Iesu croeshoeliedig yn feddyg trwy'r holl fyd. A dyma I chi beth ydyw efengil Iesu Grist. Eithir y mae Duw
yn canmol I gariad tuag atom, o blegyd a ni etom bechaduriaid I Grist farw trosom ni. Nid un o ddamweinia, byd hanes oedd croeshoelio Iesu Grist. Ac nid yn y Beibl yn unig wrth gwrs yn mae'n hemynwyr mwyaf ni hefyd, wedi bloeddio ond ydyn mewn gorfoledd, fod Iesu Grist wedi marw dros bechaduriaid, yn lle bechaduriaid, fe oes I ddwylo pyr ar led, I gwisgo goron drain, I be? Pam? Mwyn i'r brwnt, mwyn i'r aflan, mwyn i'r pechadur gweitha, gael bod yn wyn, fel hyfryd liain main. Felly, dowch I mi felly ar ddechrau'r bregeth yma, y pnawn yma. Ailadrodd yn yr hyn sy'n hanfodol, yr hyn sydd rhaid I adrodd, y peth hwnnw sy'n anhepgor, cygwbl angenrheidiol, sef bod yr apostol Paul, bod yr holl Feibl ac ia Iesu Grist I hun hefyd yn mynnu, a hynny gyda sicrwydd ac awdurdod a chysondeb cwbl ddiwyro. Mae marwolaeth iawnol, dirprwyol, gwirfoddol yr Iesu ar y groes a'i atgyfodiad corfforol, llythrenol o'r bedd ydy'r ffeithiau y mae'n rhaid I derbyn nhw a'i credu nhw os am fod yn Gristion ac yn etifedd bywyd tragwyddol. Hyn a hyn yn unig ydy sylfaen efengil dragwyddol ein harglwydd a'n gwaredwr bendigedig Iesu Grist. Mae os cyffesu a thenau yr arglwydd Iesu. Pwy ydy o be wnaeth o? Mae os cyffesu a thenau yr arglwydd Iesu a chredu yn dy galon I ddiw I gyfodi o feirw, cadwedig fyddi. A mae'r atgyfodiad wrth gwrs yn tydi yn cadarnhau fod gweithred fawr Crist a Calfaria wedi I derbyn gan ddiw, a hynny fel gweithred gwbl orffenedig. Dyna eiriau ola Iesu Grist, gorffennwyd, ac mae'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A dyma felly ddychwelyd ddigon hwylus at adnod ein testyn y pnawn yma. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi I groeshoelio. I'r Iddewon, ac fe allwn ni ychwanegu ar Gymru, i'r Iddewon yn Thramgwydd, ac i'r Groegwyr, a felly ni ychwanegu eto, a Cymru yn Ffolineb, a hwnnw'n Ffolineb llwyr. A mae hyn yn dilyn y naturiol, I drach ar y peth yn I gyd-destun megis. Mae o'n dilyn y naturiol y geiriau da ni'n gweld yn yr adnod sydd o flaen yr adnodau yma. Adnod 21. Sy'n deud wrthyn ni fod y byd trwy I ddoethineb ei hun wedi methu ag adnabod Duw. Ond yn hytrach wedi dod I adnabod Duw yn rhannol beth bynnag trwy ffolineb pregethu. Dyna mae'r apostol ni alw fo. Ffolineb pregethu. Meddyliwch mewn difri, doethineb Duw yn cael ei alw yn ffolineb pregethu. Cyhoeddi'r gair, cyhoeddi'r efengil, ac oni dyna wrth gwrs oedd gorchymyn yr Iesu ei hun ynddo. Dyna oedd y gorchymyn. Ewch i'r holl byd a phregethwch yr efengil I bob creadur. Ac ydw i'n ama heddiw brynhawn I gyhoeddi, ceisio gyhoeddi beth bynnag, doethineb Duw a doethineb honedig neb arall. Ac yna mae Paul yn dweud fod yr Iddewon yn gofyn am arwydd. Maen nhw eisiau rhagor na doethineb Duw, maen nhw eisiau rhagor na geiriau, rhagor na phregath, rhagor na gaddewid, waith o enau pwy mewn dod, maen nhw eisiau arwydd. Ac felly roedd hi, roedden nhw yn mynnu cael rhyw arwydd I gilydd gan Iesu Grist yn troddan. Hynny di rhyw dystiolaeth o rywch naturiol, fel sail i'w cred, rhyw magic, rhyw sioe hyd yn oed,
A mae yna ddigon enghreifftiau o hyn yn yr Efengylau oes. Marc 8:11, a'r Phariseaid a ddeithant allan gan geisio ganddo arwydd o'r nef gan ei demtio. Drycha yma, meddyn nhw, Iesu Grist, drycha yma. Prodda di i ni, mae mab Duw wyt ti. Ac yn Ioan 6:30, dywedasant, pa arwydd yr ydw i ti yn i'w neithyr fel y gwelom ac y credom i ti. O rwan mae'r arglwydd Iesu Grist yn llym iawn i feirniadaeth o'r fath ddymuniad gwrthyn a gwyrdroedig ynde. Ym Mathew 16:4, fel un mae'n dweud, y mae cenhedlaeth ddrwg a godinebus yn ceisio arwydd ac arwydd nis rhoddir iddi. Cred yn unig ydy fo'r Efengyl, cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Ac fel y gwelwn ni, roedd y groegwyr hefyd, oedd yn hwtha ddaw gwell, yn chwilio, nid am arwydd yn gymaint, nid am wyrdd, ond am ddoethineb ynde. Dyna ddi gair mawr nhw, doethineb. Hynny ydy ryw dystiolaeth, resymegol, a chall, a chredadwy a dealladwy. A dyma ni rwan yn glanio yn blwmp ag adnod y testun lle mae Paul yn ateb yr ymoliadau cyfeiliornus yma. A wyddwch chi, mae atebiad Paul yn gwbl syfrdanol. Mae o hefyd yn annisgwyl ac yn wir yn anghredadwy i'r Iddewon ac i'r groegwyr fel ei gilydd. A dyma chi di atab yr apostol mawr iddyn nhw. Ateb twp yng ngolwg i'w randawyr. Eithir, medda fo, rydym ni yn pregethu Crist iawn. Na, diolch yn gorffan y fanna. Eithir, rydym ni yn pregethu Crist wedi I groes hoelio. Yr un Crist yma sy'n cael ei gynnig I bawb wrth gwrs, i'r Iddew, i'r Groegwr, i'r Cymro, i'r Sais, i'r Gwyddal, i'r Ffrancwr, I bawb, I chi ac I mina. Crist wedi I groes hoelio. A hwn oedd, a hwn ydy'r Meseia, gwaredwr y byd. A dydy hi ddim yn annisgwyl, ddim yn syndod chwaith I mi a dweud y gwir. Dyma'r union athrawiaeth, yr union syniad oedd yn tramgwyddo yr Iddewon ac yn fwy felly, a mae hynny'n tydi yn gwbl amlwg, yr Iddewon crefyddol. Dewch chi sylwi, hein oedd yn cael ei tramgwyddo, hein oedd yn gofyn am arwydd, hein oedd yn ceisio baglu Iesu Grist, yr Iddewon crefyddol. Gwir mawr y deml a'r synagog, gwir mawr yr enwadau os mynwch chi, a'r sefydliadau crefyddol yr oes honno. A mi roedd y syniad yma o Grist croeshoeliedig, yr un mor dramgwyddus, yr un mor wallgo ac yn ffolineb llwyr i'r groegwyr hwytha. Y cenedl ddynion ydy'r groegwyr, ynde? Pobl baganaidd fel y mwyafrif llethol o bobl ein gwlad nina yma yng Nghymru. Meddyliwch, mae Paul y Pregethwr yn ceisio darbwyllo'r bobl anghrediniol yma. Mae saer, dyma mae'n geisio I darbwyllo nhw, perswadio nhw, mae saer coed a groes hoeliwyd rhwng dau leidar ydy'r Meseia, ydy'r gwaredwr. Rwan, roedd hi'n dasg amhosib yn doedd, ac ni ellid mewn unrhyw fodd fydd foddhau disgwyliadau'r doethineb mawr hynna'n dybus yma. Ynde, oedd y bobl oedd yn gwrando pregath yr apostol Paul druan. Cymwch yr Iddewon, yn arbennig wrth gwrs fel y dydys yr Iddewon crefyddol, y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn bennaf. A mi roedd rhain, wrth gwrs, fel y gwyddon ni'n elynion mawr I Iesu Grist a'i Efengyl, allwn ni hyd yn oed I disgrifio nhw fel gelynion marwol. Roedden nhw'n disgwyl i'r Meseia
pan ddeiau, ddwad yn llawn bri, a hwysg, a gallu, a hwnnw'n allu milwrol, fel tywysog deiarol gogoneddus. Bron a ddidau ryw Owain Glyndŵr I ddewig, bydda'n cogro y gormeswyr Rhufeinig ac yn rhyddhau Israel o grafanga dyr I concwerwyr a'i caethiwed diweddara. A mi fydda'r Meseia mawr a phwerus yma wrth gwrs wedyn yn dyrchafu y genedl I ddewig, cenedl etholedig Duw i'w ffriodle ar binacl pedestl y byd. A rwan, dyma'r pregethwr hurt gwirion, ffôl yma, yr apostol Paul, yn cyflwyno'r Meseia nid fel milwr dewr, ond fel troseddwr, a hwnnw wedi I groes hoelio rhwng dau leidar. O dyma chi be o taro'r gwaelod un ynde, taro'r gwaelod un, allach chi ddim mynd yn is. A dyma beth oedd maen Thramgwydd, craig rhestr. Ac yn waeth na hynny, roedd o'n gabledd yn doedd, a dim byd llai. Ac fe nithon nhw, gyhyddo'r Iesu'n o gabledd yn y treialon olaf. Meseia ar Iddewon ar groes, y fath syniad sarhaus, y fath honiad gwaradwyddus. Ond wyddoch chi be? Roedd Duw yn doedd eisoes wedi rhagweld yr hen wrthwynebiad ffiaidd a chwyrn yma, y Thramgwydd yma. A mae Paul yn cyfeirio at hynny yn Rhufeiniaid 9:10. A be mae'n neud ydy mae'n dyfynnu o Eseia, nid o'r benod 53 yn gymaint y tro yma, ond o'r 8fed benod yn yr Hen Testament. Geiriau oedd wedi llefaru 600 a mwy yn ôl ynghynt. Megis y mae yn ysgrifenedig, cyfeirio at eiriau Eseia, wele fi yn gosod yn Seion faen Thramgwydd a chraig rhestr a phob un a gredo ynddo ni chywilyddir. Chyd o mae siomi, chyd mo'i gywilyddio. Mi fydda I yn ei arddelo. Mewn gair, credwch yn y maen Thramgwydd ac fech a chybir. A dyna chi beth I addewid. Felly mae'r Beibl drwyddo draw yn tydi yn pwysleisio, fel y dydych chi, mae credu yn y maen Thramgwydd yma, y graig rhestr hon, sy'n achub dyn rhag be? Wel, rhag uffern, a chosbedigaeth dragwyddol, ac yn rhoi iddo fywyd dragwyddol a nefoedd. A'r maen Thramgwydd ydy neb llai na Iesu Grist I hun. Iesu o Nazareth yn marw fel troseddwr rhwng dau leidar a groes Calfaria. Na, mae'r peth just yn amhosib. Fydd â'r peth felai'n bod yn wir. Gai roi o fel hyn. Mae'r efengil, sef y newyddion da, dyna di ystyr y gair efengil, ynddo? Y newyddion da, yn cyhoeddi gobaith. Gobaith am faddeuant pechoda gan y Dduw trwy Iesu Grist. Neu os mynnwch chi yn heiddiant Iesu Grist. Ond, medda Paul, mae gobaith hwn i'w gael yn y lle mwyaf annisgwyl. Yn wir, yn y lle dwytha un, y bysach chi yn disgwyl gobaith. Mewn man, lle roedd anga a thwyllwch ac anobaith llwyr yn teyrnasu. Ia, marwolaeth. A honno'n farwolaeth gywilyddus a gwaradwyddus rhwng dau leidar. Ond cofiwch hyn, mae'n bwysig cofio hyn, nid y groes I hun, nid y pren fel y cyfryw, nid yr hoelion sy'n esbonio grym doethineb Duw, grym yr efengil,
Hynny yw, nid rhyw ofergoel, touch wood a falle, ydy trefn y cadw, dim byd o'r fath. Dim dyna di hanes y newid rhyfeddol a wnaed yno fi trwy'r ail enedigaeth, o anobaith llwyr i orfoledd, ond yn hytrach yr hyn a wneithpwyd ar un groes neilltuol, ar fryn neilltuol rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Digwyddiad hanesyddol mwyaf a fu erioed. Nid hyd yn oed groes Iesu Grist, dwi'n deud hynna'n ofalus, nid hyd yn oed groes Iesu Grist. Does na ddim magic ymhen unrhyw groes yn cynnwys croes Iesu Grist. Nid hydlaeth Gwydion neu ryw ddewin arall ydy pren Golgotha. Yr hyn sy'n cyfru ydy'r sawl fu ar y groes honno. Crist y groes, y Crist croesoeliedig, a'r hyn a olyga y digwyddiad tyngedfennol hwnnw a'r galfaria i bob un ohona ni. Y digwyddiad pwysica yn holl hanes y bydysawd. Un digwyddiad, y myd hanes, yn gwireddu'r proffwydolaethau oll, wrth gwrs. O'r diwedd yn rhoi gobaith gwirioneddol i bechadur am ryddhad o'i bechod, o'i euogrwydd a dihangfa dragwyddol rhag arswyd angau ar bedd. Fe ddaeth, da ni newydd ganu, fe ddaeth i wella'r archos, trwy gymryd clwyf i hun, etifedd nef yn marw, i wella marwol ddyn, yn signo mas y gwenwyn ar oes y sarff i ni, ac wrth y gwenwyn hwnnw, y marw a galfari. A dyna ddigwyddodd, i'r Iddewon yn Thramgwydd, ac i'r Groegwyr, y Cenhedlyddynion a Cymru, yn Ffolineb llwyr. Dim byd llai, Ffolineb llwyr, hen siarad y wirion, rwdl, mi pwdl, glwsoch i rioed y fath beth, honni fod awnelo digwyddiad lled gyffredin, a mi roedd croesoelio y bryd hynny yn weddol gyffredin, bod awnelo hyn oll a thynged dragwyddol pob Iddew, a phob Groegwr, ac ia pob Cymro yn ogystal. Meddyliwch, rhyw 7 oed, ia, dwi'n da, na ni gyfadda hynny, athro da hefyd, dyn oedd a bywyd moesol a uchel ganddo, oedd o'n feddylgar, ystyriol, digon gwir, a hefyd mi gath o fai a gam yndo. A hynny mewn gwlad fach ddigon di sôn amdani, ac gyrion pella y merodraeth fwyaf byd, y merodraeth Rhufain. A hynny rhyw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond nid Ffolineb i nina heddiw. Dewch chi fod yn onast. Ond nid Ffolineb i nina heddiw. Ydy honni bod awnelo hynny a thynged dragwyddol eneidia Cymru, a hynny yn Gymru dysgedig a soffistigedig, a rhai ohonyn nhw, coeliwch neu beidio, yn grefyddol hefyd, sy'n byw yn yr 11 ganrif a 20. O rwan, does na'm byd ar wyneb daear sy'n fwy absurd, yn fwy twp, na honni, dyna ma'n nhw ddeud, na honni fod gwaed y groes arbennig yna yn gallu dileu pechod a rhoi bywyd tragwyddol oherwydd hynny. Canaf enaid, golchaf enaid, canaf enaid yn y gwaed, a gaed, a galfari tybed. Tybed, rhoi bywyd tragwyddol. Pregethu'r fath athrawiaeth yn mynd i newid y byd. Ac onid wfftio'r syniad a'i wrthod fu ymatab pobl dros yr holl ganrifoedd, cred, ffwlbri, nonsens, siarad y wirion, celwydd, hoced, tramgwydd,
Ond i dyna di ymatab trigolion yn Cymru nina hefyd. Pobl gall, pobl soffistigedig, pobl wedi cael addysg, pobl a digon o bres, yn cynnwys pobl o fewn ein capeli ni hefyd. Nid bod meddwl am ryw drian, yn hongian, a dioddau groes yn rhywbeth chwerthinllyd, na, di byd felly. Ond mae o'n beth chwerthinllyd, cwbl chwerthinllyd. Medda rhain, pan ydy sgwylir i rywun call fel ni, gredu fod hynny wedi newid y byd, wedi newid yr holl greadigaeth yn wir, ac i feistri a throniaeth Gwlad Groeg, Ffolineb a dim byd llai, yn union fel i Gymru gwybodus. Yr hyn sy'n cyfri, meddan nhw, di byw bywyd glân, gorseddu moesoldeb ac egwyddorion ar uchel, bod yn garedig wrthgymydog ac anifal a heb bobl, dileu rhyfal o'r byd, elusengarwch, dirwgnach, caredigrwydd, cariad brawdol, pethau bwysig. Yr rhain di'r pethau sy'n wir bwysig yn hanfodol, meddan nhw. Nid dienyddiad, rhyw sair coed tlawd, mewn gwlad bell, 2000 o flynyddoedd yn ôl, iddo gael cam. Ylwch, da chi, ylwch. Gwaith yr eglwys ydy hyrwyddo moesoldeb, cyfiawnder, chwarae cymdeithasol, dileu, clodi, a hiliaeth, a chasineb rhwng dyn a dyn. A mi fydd Duw wedyn, os ymdrechwn ni efo'r pethau yma, mi fydd Duw wedyn yn siŵr o wenu arna ni. Ond nid ydy o'n syniad afiach dydwch i feddwl am Dduw. Duw, cariad Duw, medda'r adnod. Meddwl am Dduw, rhoi dyn da i ddiodda marwolaeth a groes. Ganwaith gwaith ydy honni i hwnnw farw mwyn i bobl ddrwg gael maddeuant. Mae deud peth fel yna yn sobor o anheg, yn fydrwydd yn wir, a dim byd llai, ond eto i gyd. Mynodd Paul, yn wynab yr holl wrthwynebiad, ffyrnig a chas, fe fynodd Paul gyhoeddi y Crist croeshoeliedig fel gwaredwr. Yr un ydy'r bregath heddiw yng Nghymru, yma yng Nghaerdydd. Gweitha'r modd yr un di'r ymatab hefyd yng Nghymru ac yng Nghaerdydd. Dirmygu a gwrthod, Thramgwydd, Ffolineb, Filoreg, Celwydd, hyd yn oed mewn llawer o'n capeli bellach. Codi dwrn yn ddilornus ar y cris croeshoeliedig a'i wrthod yn llwyr. O taw at y glebar, meddan nhw, taw at y glebar, wyt ti fel tôn gron, yn sôn am bechod ac edifeirwch, am nefoedd, am uffern, am waed, am aberth, am bardwn, am dragwyddoldeb a chosbedigaeth, am angau ac atgyfodiad a barn. Bellach, wedi blynyddoedd maith o lastwreiddio a diwreiddio, gair yr anfeidrol Dduw, fe alldidiwyd yr efengil, bron yn llwyr, o Bilpida Cymru, a chynnig un cynulleidfaoedd bychain, rhyw fath o gandi fflos o grefydd, un ddi-dramgwydd, un ddi-rwystyr, a digon o adloniant yn perthyn iddi. Rwan mae pregethu am Iesu Grist, fel mab tragwyddol Duw, heb gyfeirio o gwbl at I farw, na'i groes, mae o'n ddigon derbyniol gan lawar. Hyd yn oed hiddiw, yn sefyllfa driennus ni fel cenedl. Ia wir, fe all pregethwr fod yn eitha poblogaidd
wrth sôn am Iesu'r dyn da, yr athro mwyn, yr esiampl ddigymar, cyfaill y plant, cyfaill y weddw, a'r amddifad a'r gwael, a'r heddychwr, a'r gweithiwr cymdeithasol, ond na, medda'r apostol, na, medda fo. Mae'n rhaid pregethu Crist wedi groeshoelio, canys yn fanno ac yn y fan honno'n unig, y ceir, yr efengil, yr iachawdwriaeth, y gwelwn ni Iesu Grist. Dyna lle da ni'n gweld Iesu Grist y gwaredwr, ac yn y fan yna, a hyn sy'n bwysig, da ni'n dod i adnabod Iesu Grist, dod i adnabod Iesu Grist. Y sôn am ddiw ei hun, yn dod i'n deiar ni, yn ddyn, dod yn un trwy gwaith, ail berson y drindod, y gair, yn ymgynawdoli, ac yn dod i gyhoeddi bod yna adfer yn mynd i ddod. Y berthynas yma rhwng Duw a phechadur, sef bod Duw yng Nghrist yn cymodu'r byd ac ef ei hun, heb gyfrif iddynt ei pechodau, a bod Crist y Meseia wedi dod i'n llwyr brynu ni oddi wrth felltith y ddeddf, gan ei wneud ei hun yn felltith trosom, yn ein lle ni. Ond mae hon yn negas orfoleddus. Mae newyddion da o lawenydd mawr yn efengil sy'n cael ei chynnig i bob un ar aned o raig. Clew bechadur, lle bynnag yr wyt ti, pwy bynnag wyt ti, beth bynnag ydy dy amgylchiadau di, clew bechadur, ac dy fwyn di, drosod ti, yn dy le di, yr aeth Crist o'i wir fodd i groes Calfaria. A dyna, medd Paul, ydy'r efengil a'r unig negas y dylid i'ch chyhoeddi. Ni fernais i mi wybod dim yn eich plith. Ia, dim yn eich plith. Ond Iesu Grist a hwnnw wedi i groeshoelio. Me'n eiriau'r testyn heddiw yma. Eithir yna ni ydym yn pregethu Crist a hwnnw wedi i groeshoelio. A cwestiwn nesaf siwr iawn ydy hwn. Beth oedd gwir bwrpas? Mae rhaid egluro. Dyma di'r efengil. Beth oedd gwir bwrpas? A beth di gwir ystyr croeshoelio Iesu Grist? Ac yn y fan yma mae rhaid i bwyllo. A dwys ystyried, beth ydy'n cyflwr a'n sefyllfa ni? Fy sefyllfa i, bob un ohonan ni bersonol, ger bron y Duw glân, a sanctaidd a pherffaith. Beth yn wir ydy cyflwr a sefyllfa cynhenid, sefyllfa naturiol dyn. Bob un ohonan ni, wath pa mor ddad ni, wath pa mor alluog, neu gryf, neu gyfeithog, neu ddysgedig y bo ni, diel o hynny byd ar peth. Gyda ni oll y fama, ger bron Duw, da ni ar yr un gwastad, yr un lefal, ac yn ôl gair Duw, gyda ni'n diodda o'r un af iechyd hefyd. A mae hwn yn hen glefyd, mileinig yn clefyd ni, y gwenwyn yma sy'n yn gwaed ni, ac mae o yn glefyd ac yn wenwyn marwol yng ngwir ystyr y gair. Mae gyd y Beibl i enw anno fo, yr af iechyd yma. Dwi'n meddwl welwch chi o'n llaw lyfrau'r doctoriaid. Pechod ydy'r gair. Pechod. Cyflwr ydi o. Nid gweithredoedd anerbyniol fel y cyfryw. Ynde? Na. A dyma chi air sy'n peri Thramgwydd yn yn heglwysi yn capeli yng Nghymru iddiw yma. Glwys i sôn yn gymharol ddiweddar am flaenor gyda'r Methodistiaid Calfinaidd yn y gogledd, yn diolch i ryw bregethwr, ryw ryddfrydwr o bregethwr, am bregethu mor ogoneddus ac wedi llwyddo i beidio a defnyddio gair pechod o gwbl. I fanna mae wedi dŵad ynde. Da ni'n sôn am bechoda.
Symptoma, dyna di rheini, arwyddion o'r salwch, fel un mae'r Beibl yn sôn am y peth, hynny di yn y benod glwsoch ar y dechrau, penod 53 Eseia, ynddo? Na ni oll, ac wydrasom fel defaid, troesom bawb yw ffordd ei hun. Na ni, sylwch, nid nhw, nid bobl eraill, na ni, fi. Mewn gair, fi fy hunan, a neb arall mewn gwirionedd. A na ni oll hefyd, bawb o'na ni, nid rhai o'na ni. O na, pawb o'na ni. Gyda ni i gyd yn yr un cwch. Allwn ni mwy osgoio, pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Be? Pawb y bechaduriaid? Pawb dan gondemniad Duw? Twt, dyma ni to, Ffolineb llwyr ydi siarad fel la. Mae hynny wir am lawer iawn o bobl. O, di. Pobl ddrwg go iawn. Llofruddion a charn ladron. Twyllwyr a ffiteiniaid. Y meddwon a'r pedwyr cyffuria. Pobl fel la. Ond nid fi, chwarae teg rwan. Dowch. Mae gen i rhywfaint o hawl i fy nghanmol fy hun. Dwi ddim yn honni mod i berffaith, ond dwi yn ceisio byw nhw agos i'n lle. Dwi'n ddyn capal, a dwi di fy magu felly. A wyddwch chi oedd yn had a nau daid yn ddiaconiaid digon diwiolfrydig. O'n i'n mynd i gysgo Sul, a'r band o hop, ac yn sefyll ar ôl iadar enwad a chalmarciad a'n enw hefyd. Dysgu adnoda, gwybod yr emynau, medru canu o'r tonig solfa, a chyfrannu at achosion da, a bod yn garedig tuag at fy nheulu, a nghymdogion, a anifeiliaid di-reswm, ia yn rhoi briwsion i'r adar, ac yn mynd â'r ci bach am dro. Byw yn ôl yr rheola, peidio meddwi, na'r hegi, na chlyro'n wraig, na mynd efo gwraig rhywun arall chwaith, gwneud fy ngora, ac os di Duw yn deg, yn gyfiawn, yn fferm yn ni, yna, mi welo fod y pethau da dwi wedi gwneud yn gorbwyso'r pethau sydd ddim cystal. A chan mae cariad ydi Duw, cariad ydi'w Duw, a'i fod o'n holl alluog, mi fydd o yn gallu madda rhyw fan lithiadau a phob rhyw fai. Ond, a mae o'n ond anferthol, fel arall gyfaill anwyl mae hi, fel arall mae'r Beibl yn ei ddeud, fel arall mae gair y digelwyddog Dduw ei hun, Duw cariad, yn ei ddeud. Petai'r Duw glân y sanctaidd yn peidio a chosbi pechod, mi fyddai'n angenreidiol iddo fo roi heibio i awdurdod a'i ddwyfoldeb ac ymddeol o'i orsedd. A ffyd bynnag, nid llithriad ydy pechod, ond rhywbeth llawer iawn gwaith. Ydy, mae o'n yn gwaed ni, mae o'n yn genyna ni, mae o'n yn DNA ni, ac mae o'n wenwyn pyr, a hwnnw yn wenwyn na all yr un ohona ni yn hunan i ddileuo wath faint yn drechwn ni. Gyda ni'n barhaus yn sarhau Duw, sarhau deddfa Duw, ac yn wir yn dilorni sancteiddrwydd, a'i byrdeb, a'i ddaioni hefyd. A dos rhaid i ni, ond idrach ar natur a bywyd Iesu Grist ei hun sy'n datguddio hynny ni, ac yn gwneud y peth mor amlwg ynddo a hael canol dydd, neu hyd yn oed gelwyddau gwleidyddion. A dyna, yn ôl y Beibl, ydy gwaith y ddeddf, sef yn dysgu ni beth ydy pechod. Gyda ni wrth gwrs yn sôn y famant ydan am bechodau'r galon, cofiwch. Da ni'n sôn am y pethau arwynebol allanol, da ni'n sôn am bechodau'r galon, y drygioni a'r aflendid hwnnw. Gyda ni mor llwyddiannus yn gallu i guddio oddi wrth bobl eraill. Hyd yn oed y bobl agosato ni, a'r bobl hynny da ni'n ei caru nhw fwyaf. A hyn sy'n rhaid i gofio.
fedrwn ni ddim cuddio unrhyw beth oddi wrth Dduw. Ni allwn cuddio unrhyw beth oddi wrth Dduw. Mae chwiliwr y calonna yn gweld ac yn clywed ac yn gwybod pob peth. A mae cydfeddyliau a drwgfeddyliau galon yn blar ddyn ac yn glefyd marwol. Gai ofyn yn ostyngedig iawn i chi heno yma. Ydych chi yn rhydd? Dwi'n gofyn i chi, ydych chi yn rhydd? Ydych chi yn lan oddi wrth yr hunan, yr ego, myfiaeth, gorchast, dyrchafu'r hunan, neu ddyrchafu'ch plant, ond yn ceisio ymddangos i eraill yn wahanol, yn ddiffiant ac yn wylaidd. Sgwni, ydych chi erioed wedi deud celwydd clod, neu mantais i chi eich hun? Ydy balchder, tybed, yn ysych calon? Yr awydd am sylw, neu ganmoliaeth, neu enwogrwydd, neu am ryw alluoedd poblogaidd i chi, neu ryw aelod o'ch teulu falle. Hynny di, mae'r pechod yma'n cymryd ffurf wahanol mewn gwahanol pobl. Wyrach mae cenfigen neu gasineb sy'n cnoi yn eich tu fewn chi, neu efallai gybyddod a hunanoldeb. Ydy hen bechoda hefyd, a hen yn euogrwydd, ydy hynny yn mynnu dod yn ôl i'ch plagio chi, dod i'ch meddwl a'ch teimladau chi. Yn ofn y galon, dyma gwir ynddo, yn ofn y galon, ac yn yr hana mwyaf preifat o'n meddyliau, gyda ni oll, bawb ohona ni, yn gwybod yn iawn, ein bod ni wedi pechu, ac yn dal i bechu. Ac yn waeth na dim, ein bod ni'n hoffi pechu. A mae hyn, wyddwch chi, yn tristau Duw. Pant y celyn, ddau troi ato fo, os nad at yr ysgrythig, felly, yn aml, i ganfod teimladau pechadur. A mae wedi teimlo hyn, a mae miloedd yr ei tebyg wedi deimlo fo hefyd. Beth yw'r achos bod fy arglwydd hawgar grasol yn pellau, yn guddiedig neu yn gyhoedd mae rhyw bechod yn parhau. Tyrd yn awr, torri lawr fan wiredd, fach a mawr. Chwiliau fe naid, gyrra'n halon, chwiliau chwybrau maith o'r bron, chwiliau bob ystafell ddirgel sydd o fewn i gonglau hon. Mynd i mas, bopeth cas, sydd yn atal nebol ras. Ydych chi'n teimlo fel yna? Ydych chi wedi teimlo fel erioed, tybad? Ai dyna sut ydych chi'n teimlo y funud yma? Ai dyna'ch dyheadau chi? Ydych chi'n ffieiddio wrthych chi'ch hunan? Ydych chi'n teimlo'ch hun yn gwbl ddiamadferth i wneud unrhyw beth ynglyn â'r fath deimlad a chyflwr? Ydych chi wedi cael digon, wedi cael llon bol a'r bechod, ydy euogrwydd yn eich llethu chi? Wel, mae'r Beibl yn hollol stret ynglyn â'r mater. Sam hel dail efo'r Beibl. A mae o'n deud wrthyn ni yn bod ni, gan naturiaeth, bob un ohona ni, gan natur, yn hollol farw yn ysbrydol. Yn y feirw, yn eich camweddau a'ch pechodau, allwn ni bydd bythodd ohono ni'n hunan, allwn ni bydd ei glanhau ein hunain. Mae'n holl natur ni wedi ei lygru, wedi ei wenwyno, mewn pechod y beichiogodd fy mam ag naf. Dyna mae gair Duw ni ddeud. Na ni oll y bechasom, bob un ohona ni, gan eich cynnwys chi a mina. Ac fe all euogrwydd, gnoi ac ysu ein calona hyd at fod yn gwbl annioddefol. Gan Dduw yn unig mae'r ateb, nid gyno ni. Mi allwn ni mor hawdd a dim, fel y dydys i, ymddangos, o gallwn yn swnllyd o lawen, a joli, ger bron teulu,
a ffrindiau, allwn ni ymddangos yn tyff ac yn ddewr ac yn ddigyfaddawd. Ond fel arall yn aml yma hi, yn lofn y galon, am herthynas i a Dyw a'r chwal. A dyma ddywed holl gyfrinachau galon wrthyn ni. Gai ofyn i chi felly, ai dyna fel gyda chi yn teimlo? Ydy hyn yn wir amdanoch chi? Ydych chi'n dod yn fwy ymwybodol o wenwyn pechod yn eich calon? A oes gwaredigaeth i'w chael? Oes maddeuant am bob bai? Wel, os mae fel hyn rydych chi'n teimlo o'r funud yma, yna mae na faddeuant. Ac rydych chitha ar y ffordd tuag at y waredigaeth honno. Brysiwn yn ôl felly, at adnodau'r testyn. Eithir na ni ydym y pregethu Crist wedi ei groesoelio i'r Iddewon y Thramgwydd ac i'r Groegwyr yn Ffolineb rwan. Ond iddynt hwy, yr rhai a alwyd, yr rhai a achubwyd, yr rhai sydd wedi credu, Iddewon a Groegwyr yn Grist gallu Dyw a doethineb Dyw. Dyna'r ystyr. Yr rhai a alwyd y fanna, fel y didis i waith pwy ydyn nhw, boed nhw'n Iddewon yn Groegwyr, yn Gymru, yn Albanwyr yn Wyddil, yn Saeson, unrhyw un o bobl y byd. Yr rhai a alwyd ydy'r rhai sydd wedi ymateb yn gadarnhaol i alwad yr Efengil, wedi dŵad y Gristionogion a chanu o waelod calon wrth droed croes Calfaria. Ar y glwydd dyma fi, ar dy alwad di, golch fi'n byrlan yn y gwaed y gaed a Calfaria. Diolch iddo. Mae gwaed y groes, ac mae hyn yn gwbl syrdanol. Mae o yn allu Dyw. Mae o yn ddoethineb Dyw. Ac yn nabl, meddyliwch, i lanhau pechadur oddi wrth bob pechod. A trwy'r diodderaint hwn, yr achubu'r pobl, a trwy hwn yn unig, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Dim un ffordd arall, ffordd Dyw yn unig, a honno di'r ffordd a luniwyd yn ôl yn rhagwyddoldeb gan Dduw y Drindod, fel y buon ni'n canu yn de, cyn llunio'r byd, cyn lledr nefoedd wen, cyn gosod hael, na lloer na ser uwch ben, be drefnwyd ffordd, yng nghyngor tri yn un, i achub gwael, golledig euog ddyn. Y mab tragwyddol, ail berson y Drindod, y gair, Iesu Grist yn dod, yng nghyflawnder yr amser, yw eni o forwyn y methlem, a chymryd arno natur dyn, a byw bywyd perffaith ar y ddeiar, yr unig un erioed i'w wneud hynny, ac felly ennill iddo'i hun, trwy i lwyr i fuddod i'r ddeddf, fywyd tragwyddol. A dyna oedd, a dyna ydy heiddiant Iesu Grist, geiriau ydyn ni, defnyddio nhw o mor ddifeddwl ar brydia, pa fyddwn ni'n cloi yn gweddia. Ond sut gofynwch, wrth orffan? Sut gofynwch y mae'r Crist croeshoeliedig yn allu a doethineb Dyw? Mae rhaid egluro hwn. Wel, dyma di gwir o'r foledd yr Efengil. Roedd marwolaeth Crist a Galfaria yn farwolaeth gaoedd gyda'r mwyaf erchyll y gallai dyn i dyfeisio. Mae'n amosib dychmygu y fath ing a'r fath boen, ond, meddach chi, mae yna filoedd o bobl, ia, yn ddrwg gweithredwyr ac yn ferthyron, wedi diodda yr un a'r taith. Rhai ohonyn nhw hyd yn oed yn waith. Beth sy'n wahanol, felly, y marwolaeth Iesu Grist? Oes na wahaniaeth? Oes, mae na wahaniaeth. Nid y boen gorfforol oedd y boen fwyaf a ddioddefodd Crist, ond y boen eneidiol ysbrydol. Yr hyn a ddigwyddodd ar y groes arbennig hon gan y Crist croeshoeliedig oedd
iddo lenwi I enaid, mewn ffordd nas deallwn ni'n iawn. Llenwi I enaid a holl bechod dynoliaeth, cymryd darno ac iddo'i hun, bechod, holl bobloedd, yr holl ganrifoedd trwy'r byd I gyd, yn un cryglwyth yn ei enaid, ar y groes, ac yn ei gorff dihalog I hun. Cymryd fy mhechod I, a dyna sy'n bwysig I mi, bod ydi cymryd fy mhechod I, ac oherwydd hynny yn cymryd fy nghosb I. Ac mae wedi cymryd eich cosb chithas, da chi barod I gredu hynny hefyd. Pechod. Pechod greodd ynddo'r poenau. Pechod roddodd arno'r pwn. Pechod barodd iddo ochain. Funig heiddiant I oedd hwn. A hyn oll, o'i anfeidrol gariad at bechaduriaid. Cymryd I gosbi gan I dad nefol. A derbyn holl lyd a di gofaint Duw yn erbyn fy mhechod I a'ch pechod chitha. Yr arglwydd, meddai Seia, yr arglwydd Duw a fynnau I ddryllio ef. Ac meddai Thomas Lewis Talyllcha, yr hen of o'i mynydd, ei daro a chleddyf I dad. Yr un negas oesol a gwir, yr un newyddion da, yr un efengil sgyn I naw chyhoeddi yma yn y prif ddinas ni heddiw. Ac mi gymerodd Iesu Grist holl lyd a di gofaint y diwdod arno'i hun. Fy mwyn I, trosta I, yn fy lle I, y gŵr a fi gynt o dan hoelion dros ddyn pechadurus fel fi, a yfodd y cwpan i'r gwaelod, ei hunan a groes Calfari, ac ni fedrai'r tad idrach ar ei fab. Nid oherwydd I ddioddefaint yn gymaint, ond yn hytrach oherwydd ni allai idrach ar bechod, holl bechod dynolryw yn hongian yn fanno ar y groes. Eloi, Eloi, lama sabachthani, fy niw, paham am gadewaist, meddai Iesu Grist, god Duw di troi gefn. Beth I idrach ar y cryglwydd y bechod yma. Dyna'r cri Iesu Grist wrth farw I dadnefol di troi gefn yno, a fod tad talu iawn dros I bobl. Beth ddylai eich ymatab chi felly fod I hyn oll. Ai drosoch chi, dwi'n gofyn eto, ai drosoch chi y bydd farw Crist. Wach chi befo am neb arall ar y funud. Ai drosoch chi. A hoeliwyd eich pechodach chi ar y groes. Ydych chi'n credu fod mab tragwyddol Duw wedi talu pris eich chyddid chi, chyddid rhag barn, chyddid rhag angau, chyddid rhag colledigaeth dragwyddol. Ai drostach chi y bu Iesu Grist barw. Allwch chi o waelod calon gredu hynna. Wel, os da chi gallu dweud, ia o waelod eich calon, gwyn eich byd. Gwyn eich byd. Wyddwch chi, dos am amser gwell na'r presennol. Rwan, nawr, rwan hyn, I gredu'r efengil. Gafael yn y bywyd, tra bo hi'n ddydd gras. A datgan ynde, datgan, gydag Eseia. Fe, a dwi am newid ychydig ar y geiriau. Fe a'r chollwyd am fy nghamweddau I. Fe a ddrylliwyd am fy anwireddau I. Cosbedigaeth fy heddwch I oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, yr iachawyd fi. A dyna be ydy gallu a doethineb Duw. A dyna'r cariad mwyaf hyfedd y fi erioed. Ia, derbyniwch y gwahoddiad tra galler I gael. Edifa'r hewch am eich anufuddod a'ch gwrthryfal, am eich ddolirio
calon Duw gras. Am i chi hyd yma wrthod ac ymddiried yn y Crist croeshoeliedig a llfod i chitha fel Emynau yn gyfiawnder, yn frawd, yn geidwad, yn waredwr. Hwn yw'r cariad sydd fel y moroedd yn allu a doethineb Duw. Dydd gras yw nawr, dydd yw i ni, i ffoi ac llyd i ddyfod. Mae eto le trwy'r Iesu hael i ni a Duw gael cymod. Awn ato ef, cawn eto fyw, boed iddo glod, dydd cymod yw. O, bryswn yw gyfarfod, eithir y mae Duw yn canmol i gariad, tuag atom, o blegyd, a ni eto yn bechaduriaid, i Grist farw, trosom ni. Amen. Fe ganwn ni gyda'n gilydd yr emyn olaf, ac mi welwch chi bod na ddau emyn yma mewn gwirionedd, pennill yr un. 309 a 310. A oes gobaith am achubiaeth? Oes maddeuant am bob bai? A oes hedd a meddyginiaeth? A oes ceidwad i'r fath rai? Gewch chi ganu'r atab. 309 a 310.
Gras Cynhadledd Iesu Grist a chariad Duw, a chadeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.